guys. Oke, daerah situ guys. Terbang guys. Memang tai. Tupainya bola. Kelihatan bola tupainya tadi. Sangat sulit bola ini. Dia terus jalan saja. Bola akhirnya itu tadi kena bola. Tadi sempat nggak kena pas ke record yang dekat itu. Nah, terus hewannya itu bola masih di pinus, terus muncul di pucuk pinus sana, dan akhirnya jatuh tadi bola. Nah, ini pohonnya pinus jatuh di sekitar sini bola. Mari kita cari bola. Kelihatannya telak. Di pinus ini tadi ya jatuhnya. Oh, itu bola ternyata. Nah, itu dekat pohon laos itu punggungnya telak ya bola. Kita ambil. Ini bola, tupainya bola. Kena dadanya ya. Kena dada. Semoga ya. Oke, kita poin 1 bola. Oke. Mantap bola. Kita poin 1 ekor. Tupai poin perdana. Maknyos. Tadi lagi tidurin tupainya bola. Tupai besar bola, tupai pinus. Perempuan bola. Oke, saksikan lagi keseruan kami selanjutnya. Mantap. Kita nanti akan turun ke sana bola, turun ke sana terus ke sana. Kita sambil mendengarkan, semoga ada ayam hutan yang berkokok. Oke. Di bulan Ramadan ini kita harus semangat bola. Ini sekarang pukul berapa ini? Pukul 12 lebih 14 menit bola. Kita sudah di hutan, karena di rumah kita suntup suwung alias gabut bola. Kita mencari hiburan di hutan bola, sambil membawa seperti biasa bola senapan kita PCP Merauder FF Grow. Mantap akurasinya. Haha, ngerti deh kita barangnya. Sip bola. Oke, lanjutkan keseruan kami selanjutnya. Kita mau ke bawah.
sebelah sana nih. Kena bosku. Kelihatannya kena. Coba kita lihat. Tupai guys. Di pinus ini itu naik situ. Tuh hewannya. Pinter ini, pandai. Tupai pula. Posisinya pula. Kena ya pula. Jatuh ya. Jatuh ya pula. Alah. Kena bola. Kena bola. Poin bola. Ada tupai guys, tupainya lagi didis. Itu dia. Lagi didis, dia lagi menggosok-gosok giginya. Oke, ini sangat jauh, mari kita dekatin. Semoga poin. Kena. Kena bola. Kena tapi belum jatuh.
Kena guys, kena ya. Itu dia. Dia ngasih anu. Itu boleh pakai tanah boleh. Buntutnya boleh aslinya kena boleh, kena dada, pul dada sama ndok barang mencret tupai tanah ini boleh. Tupai tanah besar boleh. Oke, mantap.